Programa Monitorizasaun Sistema Judisiáriu rekomenda ba Parlamentu Nasionál atu iha revizaun ba Konstituisaun RDTL ne'e, halakon ka hasai tiha artigu sira ne'ebé la relevánsia ka la uza ona. Koordenadór JCMP ba Unidade Observasaun Parlamentu Nasionál, José Pereira, hato'o sujestaun ida-ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa iha semináriu revizaun Konstituisaun iha Ministériu Finansas Aitarak Laran, Dili, kuarta-feira, loron 3 fulan Dezembru tinan 2025. JCMP fó apresiasaun ba Parlamentu Nasionál tanba inisiativa di'ak organiza semináriu ida hodi rona hanoin husi peritu no entidade hotu-hotu liga ho revizaun ba KRDTL ne'e rasik. Hanoin husi peritu sira relasiona ho ita-nia Konstituisaun, lei Konstituisaun, atu halo revizaun. Tanba tuir JCMP nia haree, no mós dala barak iha ami-nia relatóriu anuál, ami mós propoin atu bele halo revizaun ba ita-nia Konstituisaun. Tanba além dessa kestaun sira ohin doutora Lúcia aprezenta, iha artigu balu ne'ebé kria problema, iha asuntu balu ne'ebé seidauk inklui iha ita-nia Konstituisaun, por ezemplu, hanesan nia temi kona-ba Defensoria Públika. Ne'ebé tuir loloos bele inklui ona iha ita-nia Konstituisaun mós tanba nia hanesan mós instituisaun ou entidade importante ida iha parte judisiáriu nian, tanba nia hala'o knaar importante ida atu defende, reprezenta ita-nia povu kbiit-laek sira atu hetan sira-nia direitu asesu ba iha justisa formál. Agora, husi parte ami dala barak ami rekomenda revizaun ne'e mak liga liu ba artigu sira ne'ebé mate, ita la aplika, la iha ona relevánsia ho ita-nia kontestu ka realidade. Tanba buat ida realidade sosiál, ekonómiku, polítika ne'e dinámiku, muda hela de'it. Entaun, iha artigu balu ne'ebé ita bele dehan katak nia hakerek iha ne'ebá, mas ita la aplika, nia mate tiha ona. Por ezemplu, liga ba regulamentu UNTAET, tranzitóriu, buat sira-ne'e la iha ona. UNTAET lakon tiha ona. Regulamentu sira mós ita la uza, iha lei balu ne'ebé hamate tiha, revoga tiha ona regulamentu sira. Ne'e sira hakerek iha Konstituisaun, mas ita la uza ona. Entaun ita hanoin katak tempu atu, além de hadi'a artigu sira ne'ebé iha ninia implementasaun kria problema, ita mós haree artigu balu iha Konstituisaun ne'ebé ita haree katak mate ona, la uza ona, bele, sira mate ona la uza ona ne'e, ita bele halakon tiha, ita sai tiha husi balu. Agora balu ne'ebé kria problema, ita hadi'a. Ha'u hanoin nia problema boot ida iha ita-nia Konstituisaun ne'e maka ita la iha matadalan ida ba interpretasaun iha artigu sira Konstituisaun. Ida-ne'e mak loke leet ka marjen ida ba kualkér ema ida, liuliu sira peritu iha lei ne'e, atu halo interpretasaun, i polítiku sira aproveita ida-ne'e hanesan leet ida atu sira bele hatama sira interese polítiku. Entaun, iha ninia implementasaun sira-ne'e iha ona problema. Tanba la iha matadalan ba interpretasaun ne'ebé klaru. No JCMP rasik konkorda ho revizaun ba KRDTL ne'e, tanba dala barak iha relatóriu anuál JCMP nian, sira propoin atu halo revizaun ba Konstituisaun, tanba iha artigu balun kria problema, no asuntu balun ne'ebé seidauk, inklui hasai artigu sira ne'ebé la relevánsia ka la uza ona. No JCMP nota katak, problema boot iha KRDTL mak la iha matadalan ba interpretasaun ba artigu sira iha Konstituisaun, entaun ida-ne'e fó oportunidade ba kualkér ema ida, ka polítika sira, aproveita hodi hatama sira-nia interese polítiku. Partisipa iha semináriu revizaun ba Konstituisaun RDTL ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál ho membru sira, membru governu, jurista timoroan, konstitusionalista timoroan, autór judisiáriu, sosiedade sivíl, relijioza, inklui akademista sira. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.